Namanu kun maam ngan jumul di wale pamoni. Fiki pradana nenggolan. Olo doho maka dongdong pemijolo ni batana ubo to salubut. Do dijolo yang kadongan napungun wain bison. Na di pagiro rohamdo siripka Kristiani berupa na meritnon gawe dongan musalipe. Olo doho maka olong ibadah sian nasa roham. Do mangulawan sian nasa roham. Uhud magpakain na badi arap dohot ibadah. Na olo doho manganjuanju dohot agaleon na tungsura humurak marangima. Jarana sotu papa ulahokmu manang tadi konomu ibana pai manistirang hamade kamu sobat. Mulu nang sadar roham mangoloi salibut nai dokman alusnya. Nama nukun maau diho inang Tripka Kristiani borupada niririk ni sifiki pradana nainggolanon pahentungamu saripe. Olo doho maka dongto kondijolo ni debatana ubo to salubut. Doho dijolo dongan napungu dison na dipangi doroham do sifiki pradana nainggolanon jabe simabutnya. Olo doho maka holongi ibana sian nasa roham. Doho parpangalaw na ture maradopon ibana. Dohot marparangin parangin badia pabuah halak Kristen ho. Jalan asatu pamahilolo ho. Manang kaliponomu ibana paimang disilang hamatean hamusotu. Mulu nang sadaro hamang uloy salibut nai dokman alusmu. Disondakon Tuhan debata mabohina Tuhanmu jala asli marohana bidahamu. Dilopakon Tuhan debata mabohina Tuhanmu jala di pasau ma damena tu kondini. Nuain sebagai suami dan istri. Atas nama seluruh jemaat HKBP Silau Maraja, Pak Dawat Salihut Pakalado, Andok Tuhanmu selamat memasuki kehidupan pernikahan di barisan Tuhan Yesus Kristus. Jalani patupado, muriado cendramata berupa Alkitab. Pakai hamuma, cara hamuma di barisan tamolomuna, ojak bukan molomuna, madalani molomuna segala pari. Di masuk Tuhan para rumah saudara. This
Tahulah penuse mangeti ayat tolurin kita contoh. Martu